Imagínate despertarte con energía antes de que suene el despertador. Abrir los ojos y no sentir el cuerpo pesado ni la cabeza nublada, sino ganas reales de empezar el día. Eso pasa cuando el cuerpo ha descansado de verdad y ha tenido espacio para repararse durante la noche. Tengo la convicción de que puedes tenerlo todos los días. Y lo digo con la esperanza de que tú también la tengas, porque tu salud, tu energía, dependen de ti, de nada más. Levantarte con energía no es suerte, es señal de equilibrio. Sígueme y te voy contando más.